minchia cecchino se direi proprio sta arrivando qui da me non è andato eccolo ahhh cazzo dove guarda io faccio da esca e tu lo spawn vado no barry no eh l'ho fatto, sapevo che sarebbe successo ah ma c'era lo scudo, non ce n'era visto, sei morto inutilmente sono morto eroicamente sono morto eroicamente barry i see you no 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 no